Video ini itu Russisch, menjelaskan Französisch, tentang Englisch, Spanisch, Rusia, damit wir uns Prancis, in Inggris, internationalen Spanyol, Sprachengewirr supaya kita verständigen dapat können, saling memahami brauchen wir dalam Übersetzer dunia und Dolmetscher, internasional dengan zum berbagai Beispiel bahasa. für Kita Vorträge mit membutuhkan internationalen penerjemah dan juru Referenten bahasa, und misalnya mehrsprachigem untuk Publikum. ceramah dan An pembicara der internasional Universität dan Innsbruck audiens werden am Institut multibahasa. für Di Translationswissenschaft Universitas Übersetzer und Innsbruck, Dolmetscher pada Institut ausgebildet. Ilmu Der bekannteste Beruf ist sicher der des Translatologi, penerjemah dan juru Simultandolmetschers. bahasa Er dididik. hört den Redner über einen Profesi yang paling Kopfhörer und terkenal übersetzt tentu seine adalah Worte juru bahasa zeitgleich in simultan. eine andere Ia Sprache. mendengarkan Sein pembicara Arbeitsplatz melalui ist die handphone dan Dolmetschkabine. menerjemahkan ucapannya Daneben secara gibt es auch bersamaan den ke dalam sogenannten bahasa lain. Tempat Konsekutivdolmetscher. kerjanya Beim adalah kabin penerjemah. Konsekutivodolmetschen spricht der Redner und Selain erst wenn itu, der ada Redner juga yang fertig disebut gesprochen juru hat, bahasa spricht der konsekutif. Dolmetscher. Dalam Als penerjemah Gedächtnisstütze konsekutif, fertigt der pembicara Dolmetscher dazu berbicara Notizen terlebih an. dahulu dan Und damit er sich setelah die selesai barulah juru Redestruktur oder die einzelnen bahasa Merkmale der Rede, menyampaikan die einzelnen terjemahannya. Aufzählungspunkte zum Beispiel Sebagai bantuan besser daya merken ingat, kann. juru In bahasa der membuat Ausbildung catatan an der agar dapat Universität werden die mengingat struktur Nachwuchsdolmetscher auf den pidato atau künftigen poin Beruf penting vorbereitet. dengan Das lebih Wichtigste baik. ist Praxis. Das Übersetzen, zum Beispiel auf Dalam pendidikan di Konferenzen, verlangt universitas, dem calon Dolmetscher guru einiges bahasa ab. dipersiapkan Man untuk muss profesinya schnell di sein masa und depan. denken, dass Yang man paling sehr penting adalah spontan praktik. sich an verschiedene Ausgangssituationen anpassen Menerjemahkan, kann, misalnya dalam dass konferensi, man sich sehr menuntut schnell, banyak sehr hal stark dari konzentrieren kann. Das seorang ist eine juru sehr hohe bahasa. Konzentrationsleistung, Ia die man harus beim Dolmetschen berpikir braucht. cepat, Und natürlich spontan braucht man perfekte beradaptasi dengan Kenntnisse berbagai in den beiden situasi, Arbeitssprachen, mit serta denen man mampu arbeitet, und einen sehr großen berkonsentrasi Wortschatz, dengan dass man sangat kuat. jederzeit flexibel genug ist in seinen Pekerjaan juru Ausdrucksmitteln, bahasa das menuntut gesagt auch tingkat wirklich so genau konsentrasi wie möglich yang sangat wiedergeben zu können. tinggi. Tentu saja dibutuhkan Neben juga gesprochenen pengetahuan müssen bahasa natürlich yang sangat auch Texte sempurna aller dalam Art übersetzt dua werden. bahasa kerja Fachtext serta übersetzen zu kosakata yang können, luas braucht es agar exzellente selalu fleksibel Sprachkenntnisse dalam und menyampaikan das dan mampu entsprechende memproduksi ucapan Fachvokabular. seakurat mungkin. Davon unterscheiden wir das literarische Selain bahasa Übersetzen. lisan, Beim juga literarischen ada teks Übersetzen tertulis yang harus arbeiten wir mit diterjemahkan. Texten, Untuk die bisa ich menerjemahkan, sag mal, dem Vergnügen dienen, mit Romanen, mit kemampuan bahasa yang Gedichten sangat baik dan beispielsweise, kosakata mit bidang yang Filmen auch, sesuai. wenn wir ins Hal ini audiovisuelle und berbeda mediale dengan Übersetzen penerjemahan hineingehen. sastra. Selbst Dalam da haben wir es penerjemahan mit sastra, Texten zu tun, kita die bekerja etwas dengan teks-teks ausdrücken yang wollen, die lebih bersifat expressiv sind, untuk die nicht hiburan unbedingt seperti einen novel, direkten, unmittelbaren puisi, dan Nutzen film für ketika einen masuk Kunden ke ranah haben im terjemahan Fachbereich. audiovisual Auch dan für media. Filme braucht es Teks-teks ini Übersetzer. bersifat Audiovisuelle Translation heißt das dann in der Fachsprache. Das reicht von bersifat Untertiteln bis ekspresif hin zur ingin menyampaikan Synchronisation. sesuatu Dabei dan darf tidak beim selalu memiliki Übersetzen manfaat nichts langsung verloren bagi gehen. klien dan Der Untertitel bidang darf eine tertentu. gewisse Länge Film haben pun und eine membutuhkan gewisse penerjemah. Standzeit im Dalam Film. istilah teknis Und disebut oftmals wird sebagai eben mehr gesagt, wie terjemahan man dann wirklich audiovisual yang unterbringen mencangkup kann. Und so wie mulai es dann dari auch tut, muss man eben kürzen. pembuatan subtitel Aber so, dass es hingga natürlich auch noch eine dubbing. passende Version dann Dalam hal abgibt. ini tidak boleh Oder auch ada natürlich die yang Konstruktion, hilang ja, dari dass zum teks Beispiel asli. Märchen sind, wo dann Subtitel hanya alle boleh memiliki Personen panjang ganz gewisse tertentu dan Eigenschaften haben, wie waktu sich ja tampil terbatas. ausdrücken, wie sie sich Sementara verhalten, seringkali teks sprachlich, asli dass man lebih die eben dann panjang in der daripada Zielsprache, zum Beispiel yang im bisa Deutschen, ditampilkan. so wieder Kenapa konstruiert, damit das kenapa gleiche itu Feeling entsteht. teks harus dipadatkan Das tetapi Original wird oft tetap mehrmals menghasilkan angehört, versi damit yang der sesuai. Übersetzer auch Begitu wirklich juga alles richtig dengan versteht. konstruksi Ob bahasa Dolmetscher dalam oder cerita, Übersetzer, misalnya beide dongeng, di mana Berufe können am tetap Institut setiap für tokoh memiliki ciri khas Translationswissenschaft tersendiri erlernt dalam werden. berbicara dan Neben der bersikap. Ausbildung Hal geht es itu hier juga auch harus um dibangun Forschung. kembali dalam Die bahasa Forschung in sasaran, unserem Bereich misalnya ist bahasa ganz weit Jerman, gefächert supaya und breit nuansanya gestreut. tetap sama. Hier bei uns am Institut Teks beispielsweise arbeiten wir asli an einer seringkali adäquaten didengarkan berulang Ausdifferenzierung der kali agar penerjemah Translationstheorie. benar-benar Wir haben memahami segalanya dengan Textanalysemodelle tepat, für baik juru literarisches bahasa Übersetzen und maupun für die Didaktik penerjemah. in diesem Bereich, Kedua die momentan profesi ini ausgearbeitet dapat werden. dipelajari Wir di sind im Institut Bereich Teknologi Terminologieforschung und Translologi. Terminologie-Datenbanken sehr Selain stark. pendidikan, Vielen institut ini juga Datenbanken legen melakukan wir an. penelitian. Das heißt, Penelitian di wir bidang haben auch kami da sangat einen, luas dan einen beragam, misalnya di Praxisbezug. institut Und kami dann dengan sind wir dikembangkan derzeit auch noch diferensi stark im oleh Bereich penerjemah medizinische yang lebih memadai. Fachkommunikation. Es Kami gäbe juga noch sehr membuat viel model mehr analisis aufzuzählen. teks untuk penerjemahan Übersetzer und sastra dan Dolmetscher, Berufe mit vielen didaktik Möglichkeiten dalam bidang und in ini. einer Kami aktif globalisierten di Welt bidang mit vielen penelitian, Sprachen unverzichtbar. terminologi, dan pengembangan basis data